Моол учёный Эртене Шимек Иш гректернің пурунғы философиязын істезіп айғасча. Ол Кидеркі чир паза пурунғы хакас хазназы аразында чағын палғалыстар тапча. Мының сығара суғ чир ӱстӱне тараан, телекейдегі улуғ нимелер мында пасталған тіп таныхтапча. Ана ол паза пасха даа чапсых танығларны хырғыс чонының тӧліне читір пирер пӧгінең республиказар ӧнетін килді. Аалҷы кізі чооғын Чингисханнаң пастаан. Хаҷан Чингисхан позының чирлерін оолларының аразында ӱлестір сыхханда, пістің чир Кӧк Орда тіп адалған. А Батыйның улузы ол Ах Орда адалған. Вот, а ол хайҷаннаң пурунғыдаң сығара, вот ол чоохтапча, аны Грецияда ахейлер полғаннар, Сибирь чирінде мында кӧкейлер полғаннар, и Кӧгмен тағлары, кӧкнең, ол таныхтапча олох нимені. Эртене Шимек Иш ідӧк чир-чайаандағы алызығларны ӱгренҷең академияның ӧӧн устағҷызы полча. Аның чооғынаң 2020 чылдаң сығара кӱн алызып пастир, чир ӱстӱ кӧместең пустал сығар. Ол ідӧк астрологиянаң айғасча, аймах мӱчелерні істесче, кӱн-ай чӧрізін, чыллар айланызын чахсы пілче. Моол учёный